Welcome to Mandarin Monkey Business, Part 3. Part 5, Asking for help. Sentence number 1. 对不起，打扰了。对不起， Sorry 打扰了。 to bother you. 对不起，打扰了。 Sorry to bother you. Sentence number 2. 你可以帮我吗？你 You 可以 can 帮 help 我吗？ me. 你可以帮我吗？ Can you help me? Sentence number 3. 谢谢你的帮忙。谢谢 Thank you. 你的 You're 帮忙。 helping. 谢谢你的帮忙。 Thanks for helping me. What are we doing now? Is this the bit? So what do we say? Ah. Oh. Conversation. 对不起，打扰了。你可以帮我吗？可以啊。这个是什么？这个是就是收的的。谢谢。然后这个是什么？这个是就好，谢谢。从这里到这里远不远？啊，远哦，好远，好远。真的吗？好，好，谢谢你的帮忙。不客气。Part 6. Get sick. Sentence number 1. 我生病了。我 I 生病了。 sick. I'm sick. 我生病了。Sick. I'm sick. Sentence number 2. 我这里痛。我 I 这里 there 痛。 hurt. 我这里 I 痛。 hurt there. Sentence number 3. 我需要医生。我 I 需要 need 医生。 doctor. Sentence number 4. 我要去医院。我 I 要 want 去 go 医院。 hospital. 我要去医 I want to go to the hospital. 院。Conversation. 我这里痛，这里痛。你还好吗？不好，我要去医院，我要医生。好，我们去。